Assalamualaikum, Pak, Bapak, Ibu-ibu semua yang ada di sini. Kita akan menggambar burung. Burung ini mempunyai 3 corak, yaitu merah, kuning, dan biru. Burung ini termasuk hewan yang dilindungi karena jumlahnya yang mulai langka. Dan nama burung ini diabadikan menjadi sebuah lagu, yaitu Burung Kakatua. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa klik keranjang kuning untuk mewarnai burung ini. Sampai jumpa di lain kesempatan.